Удмурт литературалэн ингожысьтыз озьы нимаське выль бичет. Со дано улосчимылэсь пӧртэм аръёсы гожъям ужъёссэ но статьяоссэ люказ. Зэм, книга али электрон амалэн гинэ дась. Соин тодматскыны луоно йӧскалык библиотекалэн сайтаз пырыса гинэ. Дуно мукетыз ортчем пумиськон Алексей Ермолаевен ӵош ужам, дышетскем эшъёссэ люказ. Книгаез гожтӥсь авторлэн улэп на ке эшъёсыз, чыжы-выжыосыз, соос быгато кык кылын, кык предложениен адямиез мургес но паськытгес возьматыны милемлы, туала со книгаосыз лыдӟисьёслы. Критик но литературовед Алексей Ермолаев удмурт литератураын вераны луонтэм бадӟым пытьы кельтӥз. Кедра Митрей, Кузебай Герд, Ашальчи Оки сярысь гожъямъёсыз лыдӟисьёслы выль сямен усьтылӥз. 10-тӥ но 11-тӥ классъёсын дышетскисьёслы чаклам удмурт литература книгаез вить пол поттылэмын. Азьпала адӟыны быгатэмез выль нимъёсты усьтыны юрттылӥз. Аслэсьтыз но вуоно сюрессэ дышетӥсез студент дыръяз ик шараяз. Таиз кылбурчи луоз, таиз инженер луоз, малы ке шуоно, мар ке гожтӥз но со электролампа сярысь гожтӥз. А таиз критик луоз. Ермолаев сярысь. Ермолаев сярысь. Педучилищеын дышетскыкумы ик сое Екатерина Алексеевна Коновалова, кудӥз трос писательёсыз будэтӥз аслаз кружоказ, шуиз ини, со критик луоз. Ермолаев сделал нечто вот невероятное, чего не было в мировой литературе. Вот откроешь этот маленький указатель, одну минуту открыть, прочитать вступление и 3-4 минуты, чтобы соответствие удмуртскому оригиналу найти в переводах на русский язык по всем сборникам и наоборот. Критиклэн ужъёсыз, статьяосыз табере одӥг бичетын. Куинь томъем книгаысь тодматскыны луоно пӧртэм статьяосыныз, литература сярысь малпанъёсыныз. Ог кылын вераса, со ӟеч юрттэт луоз удмурт литератураез но культураен тунсыкъяськись студентъёслы но аспирантъёслы. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вот. И